Nabonchauvin Jesu Christa minin ngailutna chibai kahin bolin ahi. Tuni thumuna ikihil diuva kadeisah hi vanthah le leithah, Revelation bung 21 chang 1 a pat a chang 8 sunga kisei a kona hi Pathen thu a chan inei diu kadeisahna jal a hiche video hi kahin bol ahi. Semtilbu bung 1 chang 1 na lama chun isim a ahile, Pathen in semtil in vannoi leiset ahin sem e, akiti in ahi. Chuti chun Pathen lekhabu nukhah pen Revelation bung 21 sunga hin Pathen in vannoi leiset umdan chomjep hi amin phah kit in ahi. Vanthah le leithah hung umdoh ding pa hi Isaiah themgao bung 65 chang 17, bung 66 chang 22 sunga jong hin gaothu a ana kisei masa chu ahitan ahi. Hiche vanthah le leithah ahung umdoh ding pa hi scholars ho, Bible them hon ngaidan ni anei uvin ahi. Mi abang khat chun vanthah le leithah ahung umdoh ding pa hi, alui pa chu kisumang hel jing a, alui pa chu kitolmang hel jing a, athah beh mong a hi Pathen in semtil a vannoi leiset a umlou khat a kon ahin semdoh banga hi athah beh a ahin semdoh ding ahi tia ngaidan nei jong aum da pon ahi. Ngaidan chomjep khat kit na chun, hiche vanthah le leithah ahung umdoh ding pa hi alui pa kisumang hel soh a, athah beh hung umdoh ding pa aseina hilouvin, kivaihopna chom ahilouva le alui pa a kona chu, alui pa jong chu kisumang louva ahivanga aumdan pa ahilouva le, kivaihopna chomjep khat hung umdoh ding ahi tia ngaidan nei jong aumin, hiche hi renovate, mi tia pao a chu sei a le, not to destroy but to renovate, kithah sem kit joh ding ahi ti ngaidan jong hi ahi. Hitobang ngaidan nei ho hin vetsahna aseina uva chun, mihem athi teng le atahsa ahung thokitna vouva atahsa, tahsa tah a athodoh ding banga chu hiche vanthah le leithah jong hi alui pa a kona hi athah beh a kivaihopna khat joh hi hung pengdoh ding ahi tia ngaidan hi anei u ahi. Hoiche chu hitale, hiche ngaidan teni hin vanthah le leithah hung umdoh ding hi anilkal chu ahipon, ahinla ani toh gel a hi athah beh a hung kisemdoh ding, kivaihopna chomjep khat hung pengdoh ding ahi ti hi ngaidan anei lhon ahi. Revelation bung 21 chang 8 na, bung 1 na pat a chang 8 sung hi isim a ahile, vanthah le leithah ahung umdoh ding pa hi kichehtah in akisei in ahi. Khatna a chun, hiche vanthah le leithah ahi itobang ham. Amasapen a chun bung 21 chang 1 na a chun, hiche mun a chun, vanthah le leithah a chun twikhanglen jong aum tapoi, akiti in ahi. Ipi jeh a John in, hiche vanthah le leithah a hi twikhanglen jong um talou ding ahi, tia hi asei khoh khoh am, athupina tah um ahi. Masang lai mite Israel le akimvel a cheng ho chun twikhanglen kiti hi setna, gitlouna, kichatna, thina mun toh hin ana het tha u ahi. Vetsahna dingin Revelation bung 12 chang 18 sunga jong chun twikhanglen hi Satan dinna mun tin jong akisei in, Thuphon bung 13 chang 1 na a jong chun twikhanglen hi sahem hung kondohna mun tin jong akiminphah in ahi. Thuphon bung 18 chang 10 a pat a 19 sung chu isim a ahile, twikhanglen hi vannoi gam pumpi milim houna mun ahi tin jong akisei in ahi. Chuti chun Thuphon bung 20 chang 13 sunga jong hin hiche mun hi mithi ho kikholna mun ahi tin jong akisei in ahi. Bailamtah a sei dingin, John in hiche mun vanthah le leithah a twikhanglen um talou ding ahi, tia asei pa hi, chuche mun a chu kichat tijat, thina manna, ahilouva le agilou pa natoh um talou ding ahi, tia hi bailamtah a aseidoh ahi. Israel te in twipi san ahin galkai uva, Pathen in Canaan gam a ahin pui a chun, twipi san amaho a dinga pal banga kikhang chu Pathen in ama thahatna in asubei soh hel in zalenna ana pe in ahi. Chutobang ma a chu twikhanglen um talou ding ahi tia kisei hin Pathen in zalenna dihtah amite apeh ding ahi ti hi avetsahna jong ahi. Nina a chun hiche mun a chun vana kona khopi theng van Jerusalem thah hi ahung kumlha e akiti in ahi. Jerusalem thah ahilouva le van Jerusalem hi Bible a hin Pathen chenna khopi tin jong akihe in ahi. Jesu Christa in leiset adalhah kona aseijuite koma lhamonna thumop aneina chun, John bung 14 chang 2 na a chun, keima nangho dinga mun sema che ding kahi, tia lungmon umtah thulhut anei chu hiche van Jerusalem Pathen chenna in mun chu hiding ahi. Ahoilai ham kihelou ahi. Hijongle Pathen chenna chu vangam, Jesu Christa umna chu vangam ahi, tia jong isei thei ahi. Hiche mun hi tahsan masa ho Abraham, ahilouva le adang dang hon khut a sah lou van khopi ana galdoh u mun chu ahi in ahi, hiche Jerusalem thah hi. Hiche van thah le lei thah mun a hi, hiche khopi van a kona ahung kumlhah ding, tia akiminphahna pa hi Pathen amatah, Pathen amatah, amite toh leiset a hiche van thah le lei thah a hung chen ding hi aseidohna jong ahi. Kitepna lui a chun ivet na hile Pathen in amite aumpina, Pathen in amite achenkhompi na hi lam chom chom in akimu in ahi. Vetsahna in gamthip lai ahin jot uva chun Pathen in ami Israel te chu sun teng le meilom in, jan teng le meikou in ana puijin ahi. Chuti chun achennau lailung tah a chun ponbuh khat asung uvin Israel ten hichu tabernacle akiti in ahi. Pathen toh mihem akijahmat tona, Pathen toh amite kimutona, chukit jongle phung som le phung ni lailung tah hiche tabernacle akikoi pa chu Pathen amaho dinga athupi pen alailung tah koi jousen Pathen chu asophah theina ahi jeh a chu hitabang hiche chenna ponbuh chu limvetsah, Pathen in amite aumpina limvetsahna hi ana tundoh jiu ahi. Van thah le lei thah a jong hin Pathen in amite aumpina hi amatah toh amite achenkhom ding hi ahi. Eden lui a chun Pathen toh Adam le Evi hi ana chengkhom in, ana kilhonkhom in ahi. Chonset ahung lut phat na chun Pathen toh mihem hi ana chengkhom thei tapon, Pathen toh mihem kiguijopna hi ana tan tan ahi. Van thah le lei thah jong hi Eden lui pa chonset ahung lut ma a kivaihopna tabang umdan pa chu hung hi ding ahi. Achuti ahile van thah le lei thah jong hi Eden thah tabang hung hi ding ahi. Athum channa a van thah le lei thah hi itabang tah a um ding ham iti ahile, hiche mun hi kana mitlhi son a um talou ding, natna, thohgimna ho jouse hi beisoh ta ding ahi, tin Revelation bung 21 chang 4 sunga chun asei in ahi. Leiset lui a chun chonsetna jeh in thina ana um in, thina jeh in mitlhi, ahilouva le lungdon puldouna ho ina nei jing uvin ahi. Ahinla van thah le lei thah hi Pathen toh amite achenkhom ding jeh ahin, chonsetna in tha anei talou ding. Hiche kana le mitlhi son ho jong chu Pakai amatah, Pathen amatah in eitheh hulpeh ding u ahi. Ajeh chu Pathen umna a chu chamkimna hi um ding mong ahi. Ali channa a chun van thah le lei thah hi koi ho dinga kisem ham? Pathen toh umkhom thei ding mi chu ama tahsan ho chu hitei ding ahin, Thuphon sunga hin ama tahsan ho chu koi tabang ho ham iti ahile, "He who conquers, the one who conquers," atin, ajoupa chu hiche muna chu um ding ahi, tin akisei in ahi. Hiche ajou ding ho chu koi ho ham, amaho chun ipi a kona chu ipi chu ahin jo palgal kai uva jona chu chang u ham? Satan bolsetna Revelation sunga hin ajou kiti hi, the one who conquers ho hi Satan gal hin jouva, Satan in bolgentheina tinteng ahin umsah a, hiche ho jouse hin thohgal kai a, tahsanna lhakang louva, Pathen a tahsanna lhakang louva, gentheina nunung pen jong hin thohgal kai ho chu Pathen in amaho chan dinga thupi pen agonpeh chu ama toh van thah le lei thah a umkhom diu hi ahi. Tahsan chate a dinga lallukhuh thupi pen hi Pathen toh umkhom ding hi ahi. Hiche kalval a hi athupi ima umlou ahi. Hiche nikho van thah le lei thah ahung doh ding nikho hi Paul amatah in Rome mite henga ana sut Rome lekhabu bung 8 chang 22 sunga asei, thilsem jousen lhatdoh a um ding ngah jinga alungsung uva pengpenga um ahiuve tia asei hi van thah le lei thah ahung umdoh ding, van thah le lei thah a hi hung guilhung soh ding ahi. Hiche leiset a hin chonset jeh in thina itoh uvin, thina jeh in lungdon mitlhi sona in idim jiuvin. Khatvei vei teng le kinepna neilou tobangin ihing jiuvin, lungdon lengvai tah in ium jiuvin ahi. Kipa umtah khat tahsan chate a dinga kinepna lentah khat le hiche thutah hi ipi ham tia ahile, nikho khat teng le Pakaiyin ama lenggam a ilungdon puldou nau ahilouva le imitlhi sona jouseu hi athehhul soh ding ahi. Ajeh chu tahsan chate a ding ichan thupi pen diu chu ipi ham iti ahile, Pathen amatah toh ichenkhom diu hi, hiche kalval a athupi ima umlou, hiche kalval a nopna ding le kipana ding hi umtalou ding ahi ti hi katahsan khat ahi. Ajeh chu Pathen toh ichenkhom teng ule igenthei nau, kana mitlhi sona ho hi ihaimil soh diu, isuhmil soh diu ahitan ahi. Hiche kinepna a chun Thoh hamham in gentheina ho jong hi palgal kai go hitin, Jesu Christa lam kat jingin tahsanna toh thoh in, thoh tuntun in Pakai lam hi kat jing u hite ti hi kitilkhouna nom u ahi.